Utenga wabadera kuchokera ku Crazy Buses. Nayi mitengo yatsopano. Kuyambira pa 18 October 2021 iri motere pakati pa Lilongwe ndi Blantyre 15,000 kwacha, mwana 12,000 kwacha, return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Pakati pa Mzuzu ndi Blantyre 25,000 kwacha, mwana 20,000 kwacha, ndipo return ticket 45,000 kwacha, ndipo mwana 35,000 kwacha. Pakati pa Lilongwe ndi Mzuzu 15,000 kwacha, mwana 12,000 kwacha, return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Mukagula matiketi asanu pa miyezi itatu, tiketi ya namba 6 idzakhala yaulere. Mutagula tiketi ya basi Pampamba, Ecobank, FDH Bank, Mo 626, Airtel Money komanso NBS Bank. Tangoimbani foni kapena WhatsApp pa 0886-780-355. Komanso mukhoza kutumiza katundu wanu pa Crazy Courier. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani tsopano? Chawango. Lelonso ndine munthu wachimwemwe kuti ndapeza danga lokulembirani kalata. Inu yachimwene anga okondeka uku kumangalande munatchona. Ife kwanu kuno kumudzi ayi ndithu tikusuntha amwene. Masiku akupita basi. Nanga tipanganso bwanji amwene. Kungozerera basi kuti zinthu ndi mmene zilili. Tiyamikire nkhwantha zija za maulendo pa basi kwathu kuno zakhweze. Ulendo oyenda pa basi zakhweze umakhala obeba kwambiri achimwene. Umayenda timalirizi opanda cheucheu chifukwa ndi basi zimene zimayenda bwino osati mwaumveyi. Munthu lero ndadzukanso mmawa kwambiri ndisaname tulo ndiye sindinalipeze. Munthu mumayenda nkhani zochuluka achimwene kuganizira mmene zinthu zake zizikuyendera. Amandiuza kafadala kuti akuti kayaona kuti izo rifoteleza akuti wakwera kaya. Atandiuza ndisaname ino tulo tunandivuta kwambiri. Ndimalingalira kuti kodi ndiye zinthu zakezi ziyenda bwanji chaka chino. Mmene zinthu zikunjonjolera mitengo kwathu kuno ndi umadzonabe kuti mwina mwake aja tawafinyaja azikoni wanu ndalama ndi wathu akumafatsa pena pake ndi umagwirizana kuti kodi ndiye pamenepa makapa amenewa nafenso tiwafunya bwanji kubwezera. Atotilapulapoto bwanji tiwaonetse nyekhwe. Inde pali zinthu zina zambiri zimene zikuchitika zimene zikukankhira mitengo ya zinthu kwathu kuno kwakuya. Komanso pena pake ukumaona ngati ayi achina Punjabu nawonso akumakhala pansi kukonza kuti kodi chinthuchi tigwetsa bwanji. Akutizunza akutitchula mayina sakudziwa kuti zawo zonse zili m'manja mwathu. Amenewa tigwetsa basi aonenso kuti akusewera ndi mavunkhomola pachisa. Ndikudziwa mudzinena kuti ayo Bwande mulakwitsa ino zinthu zikukwera kulikonse chuma chasokonekera pa dziko lonse. Noma munkhabe munthu wodabwa kuti mukusokonekera kwa chumako pali katundu wina wake momwemo sakukwera mtengo modabwitsa. Koma uyo ofudikirayo ndi amene chuma chamukhudza ndi kumachita kunkweza sabata iliyonse. Zamafulo ophikira mpaka pano sitimatha kumvetsabe kuti zimayenda bwanji chimwene. Ndinanena kale kuti pano ife kuno ndiye tikungodya zofafwaza basi bwana njera amwene. Uloko kotumbula sitingakwanitsenso kugula. Komabe ndikumakhala ndi mafunso kuti koma kodi ndizoona zikuchitikazi. Kutayikidwa msonkho pa mafuta koma ndiye kudali kukweza mawu. Ayi basi tiwakweza boma lanu labweretsa msonkho pa mafuta ndiye muona kuti mupanga bwanji. Pano akuti misonkho yachotsedwa
koma kukanika kutsika. Pano tsopano tayamba kumanamizira kuti hayi koma ndalama anu iyi ndi imene yasanduka chizude, mungotimvetsetsa basi. Ayi maboys, ayi sizoona, very easy kalipo ndithu. Kunena moona mtima chimwene tikuzunzika chifukwa choti chuma chathu chonse chili m'manja mwa anthu obwera amene amadya mipunga yawo yochita kubweretsa kuchokera kwawo, michere yawo yochita kuchokera kwawo, mafuta ophikira ochita kuchokera kwawo, ngakhale nkhuku zimene amayitanitsa kuchokera kwawo. Kuno nkodzangopanga ndalama basi nkumatumiza kwawo. Maganizidwe athu nthawi ina ake anali odabwitsa kwambiri. Hayi azungu akuti boma silikuyenera mapanga nawo ntchito za malonda ndeti kugulitsa kampani zonse, atenge anthu a bizinesi iwo adziyendetsa. Anthu a bizinesi ake akuti hayi achokera pompa pamalingu ndepa koma kwawo ndi ku Pakisitani. Lero chilichonse chili m'manja mwa anthu obwera ali ndi mphamvu kwambiri. Atsogoleri athu amakanyambira nsapato zawo, ndipo atsogoleri athu akayerekeza kuchita mfwe amakumana kumbali muchibale mwawo ndi kugwirizana zoti agwetse chinthuchi basi. Pepani mutikhulukira nditi nzeru tathu topero lati obwanta safe tinamva ndithu kuti hayi koma akuganiza kuti mwina make adi maliki ya kwathu kuno ija mwina ayipatsenso nyonga zina idzitha kumafinya mbiyonda dzuwa komanso soya nkumapanga athu otumbula mafuta konkuno. Ganizo labwino kwa basi, koma ayi ndithu kumangokamba basi adi malikiyo ndikumafula abale tipatseni ndalama tipangetu zimenezi kulizi. Osapezeka ndi mmodzi yemwe okhala pasi nkumvetsera kumuona ndithu kuti izi zidachitika, mtengo wa mafuta utsika, achinyamata ambiri alembedwa ntchito, ulimi ubeba, alimi ambiri apeza kukagulitsa mipanda dzuwa yawo pa mtengo wabwino. Tithandiza kuchepetsa ndalama zimene azikoni wanu ndalama ndi wathu amatulutsa kupita nazo kunja kwa dziko lino ukaoda mafuta. Ayi ndithu zonsezi nkumangokhala zapapepala basi. Alipo ena ake amene amalambira anthu obwera, akudziwa ndithu kuti izi kungoti zitheke adi maliki ndikumakira zonsezi ndiye kuti atha. Ndiye chanzeru chimene akumachita ndikumakankha mapolojekiti ngati owakaziliza. Izi zokhudzana ndi kupereka nyonga ku adi malikizi zachibwana zosatheka. Kalipo kagulu ndithu kamene choyenera kuchita machidziwa kumatsoka ndiro amaganiza kaeza mimba zawo. Kumadziwa bwino lomwe kuti nthaka ndiye kuguga koma mwayi ndiye ulipo kuti alimi amene akuweta ziweto nkumatula ndowe chaka chonse kuwabweretsa pamodzi, ndowe zonse nkumazunjika pamodzi kusakaniza tinantina tikhoza kupanga manyowa amene akhoza kubwezeretsa chajira mu nthaka yathu nkumakulula phamwamwa. Ayi ndithu chaka ndi chaka kumapanga za foteleza kumawawula nthaka ndithu zilibe kanthu foteleza basi. Ogulitsa fotelezayo ambiri ndi anzawo, ndipo ndithu anyamata onsewa akuchokera ku sukulu zawo kachenjede za malimidwewa, koma zoona silingathandizane nawo kumapanga mchere wa munthaka osakaniza ndi ndowe za ziweto kwathu komwe kuno ndi umabwezeretsanso chionde chathu. Ayi ndithu osaonetsa kundi chidwi chomweyi kufufuza umpeza wina wake yomwe athu muno akumakasuliza kwa azikoni wanu ndalamani wathu ndikumakawauza kuti obwantasa akuti chani kodi akufuna kulandeni malonda afoteleza. Ayi osatheka, muli ndi ifeyo. Choyenera kuchita tikumachidziwa bwino lomwe, kumazadaladala ndithu, kumasankha kusauka, kumasankha vinyo oti timwe tokha osati madzi oti dziko lonse limwe. Achinyamata ndikumaonetsa nzeru ndithu kuti ifetu koma mulati mutithandize tikangachepe tikhoza kupanga zodabwitsa. Ntchito 1 miliyoni zija zikuyambidwa zija zimene zija tikhoza kuzipanga mosavuta. Malo tinawo ochuluka, madzi ndi awa akumangodziyenderawa. Tithandizeni tilime tirigu otamidwayo, tidzipanga ufa wa tirigu komwe kuno anthu adzidya chingwa chochipa kutiko. Ndiye tirigu mungamapanga komwe kuno ena akakudyerani kuti zisiyeni zimenezo tidzigulabe kuchokera ku Russia basi. Koma vuto lathu ndi chiyani? Adatitodzayo ndi ndani? Tikudikirabe kwathu kuno za major farm. Mandalena ndi awa tikungogulitsana munsewuwa. Kodi ndiye kuti sitingawapezere chochita? Tomato nduyu akapyetsetsa tikumatayayo. Ndiye kuti mabwana munaenda m'mayiko enano kwanza thuko zimakhaso choncho.
zikapyetsetsa muli zulumu basi kumangovunga kutali kutaya zakanika malonda. Zachelesa Bwande ndikambenso mubwereza adzikamba matimu enieni osati matimu ngati Hazenero ya umphawi kapena Manyowa United, Kwayala ya kuchigwa cha mtsinje wa Shire, chinzake cha Chamboko United. Mulakala katitagwa Chelesa ife inde, mulakala kamutamva kuti basi tatha inde. Kumatimu ya Bwande ikadalibe nambala 1 pa dziko lonse, mbiri sofuta dala, tulota masana sofundira bwengere. Aise, basi tabweretsa mutu wa mbuzi, tabweretsa tichose dalazi. Iya ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande mafuta kunyasalande sunga mvetse